Imphal West ki manung chana leiba Langol Lairambi Ward number 4 chingthakta asiba hakchang ama leiramle asiba hakchang adu chawrakna chahi humdra natraga humdra manga oiramba yai hairi loinana thawai yaudraba pathapumthaduna saruna ayamba oiraba hakchang aduna taramliba mafum adugi mathakta maitai khudai ama usa amada yanduna leiramba thengnai hairi hauji fawbagi oina miyoi adu thawina yanduna sizaribra natraga na kari karam haina kanana halambano haiba adugi khangba ngamdri pawasi fangbaga mafam aduda Lamphel police laktuna yengsinkhre hairi Panbayay shiramliba miyoy adugi makok amasung masa tongan-tongan na taduna lairambani amadi munna yengsanbada miyoy adugi ngaksamda uriksu siramli hairi hariba thaudok asi hanagumna laikai adugi miyoy singna chingda hensang napi thiba chatpada thengnarakibani hairi makhatana pathapumthaduna asiba hakchang oina taduna lairamliba miyoy adugi chapchaba masak maming di khangba ngamdri loinana masana sizaribra natraga kari karamba mawongda kanana halamlibano haibagi jingba asengba langla langjin hauju fawbagi oina khangba ngamdri khataba updates kidamak Northwest newtv mideng taduna laibiyo Khoi Lairambi chingthakta gameless Lairambi chingthakta makhut kra je mo aduga tatlaga tarko male mangak tatlaga ta oidoi ni heng taro siba au ka kuina magi tupira grom thelami magi Manabu yauri. chambal som lai debko somni putharak poi dene ba Adu sidegi khara kahalaga tauba. nadi yauri ba Yauri. khoi sauri khongbi je musum musum Adune makhongi kano tumdri ba. Tumdri ba to. Makhongi kano tumdri masam hori manabu u ngami ba.